Sosiedade sivíl HAK ezije ba PCIC no PNTL atu aselera lalais investigasaun ba kazu vítima José Bernardo ne'ebé hakotu iis iha sela polísia Dili. Koordenadór HAK Sabino Mendonça hato'o asuntu ne'e iha nia knaar fatin edifísiu HAK Farol Dili, kinta-feira loron 19, fulan Janeiru tinan 2023. Tuir Sabino Mendonça, Polísia Sientífiku Investigasaun Kriminál tenke servisu hamutuk ho Polísia Nasionál Timor-Leste, hodi aselera lalais investigasaun ba kazu vítima José Bernardo. Atualmente públiku preokupa, liuliu família matebian José Bernardo, ne'ebé hein rezultadu investigasaun kuaze fulan haat resin. Ami hakarak ezije de'it. Husi ami parte ne'e, ami ezije katak aselera investigasaun ne'e, husi parte PNTL ho PCIC, atu bele servisu hamutuk atu aselera investigasaun ne'e lalais, atu investigasaun. Se karik seidauk iha provas ruma ne'ebé apropriadu, presiza iha investigasaun ida ne'ebé maka apropriadu no lalais, no lalais. Tanba ema hein kleur ona, família sira hein kleur, família sira koitadu bá to'o parlamentu, bá parte hotu-hotu, bá fatin hotu-hotu, kuaze fulan haat, fulan lima ona ne'ebé mak seidauk hetan. Entaun, ita, família sira iha direitu atu bele hatene informasaun ne'ebé klaru. Nune'e HAK husu ba parte rua ne'e atu responde lalais públiku nia preokupasaun, hodi nune'e públiku labele la konfia ba parte PNTL tantu PCIC. Reportajen Adas da Vieira, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post.